Lower Tarapung Saitaru arong edon ahem ningkan phli aso abang me kecho. Langpher ahavar along KAAC EM Madhuram Lekthe arideng pen longphli adim long-e somdet aphi pini kangpupon. Lower Tarapung Saitaru arong edon ahem ningkan phli aso abang me kecho. Sonsi lakha 25 Nilip kaparlo Lower Tarapung Saitaru arong along edon ahem Dhonsing Taro asopi Rekha Taropi arta ningkan phli aphan kopi koson pen lone chethekdun longledet amat Rekha Taropi aphan abang along me dun orsi abang bithe me chodet kesung kephovek ahemtun Dhonsing Taro pen kachiningri pon ke KAAC kachari local MAC Pabitra Rongpi atum aphan nerap vektha pusi pherangke atum angno lamthe nangchepaklangdun lapen local committee BJP akeja atum anglong Thomas Ingti penta chiningri pon tangte langdam ik sinang. Borpung pen nelitum apherangke Longram Hanse nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Saitaru arong di. Nangli men nangkur ke? Dhonsing. Oke, Taro di. Te ladak nelitum la WhatsApp pini long theklonglo. Gene laso so me raplok lapusi nelitum arjulonglo theklonglo lasi ko. Laso me keraplok komantu arni lapen koson apor ko kopi koson ajasi laso oso aphan lason me kangju ke kene keraplok theklo. Nangli chechinidet lason do ma? Tumi dap 6 baje apor si me nangchopidet. Kalang ma? Kopi keklem pu alo? Neli abang ke mane hala boka ka aroi, boka ka pati o, anke boka ka aroi chibonai dam ma laso aphi abang si me nangchopidet. Oh. Ke neli chele ahut abang ke aso me pen abang ang angdet. Oh. Ke so ke kerapdun amat la neli pute ke me nangchodetlo ko. Methe nangchola. Asarpi ke pini ason ave ma? Asarpi ke pining an ke 4 bosor puthi tang. Kalang de. Te soso e ningkan anlo arta? 4 bosor. 4 bosor. Oh. Amen ke? La Rekha. Rekha Taropi. Te nanglitum laso hemtun along chopoche ke bang ko-an si non dobomlo? Non kedobom ke neli pai ke neli. Ke sabura abang ke avelo ke neli mu dola. Oh, oh. Oh, sabura abang avelo. Accha, ante la nanglitum laso kesodet aputhak dawai daru kadokave abang nangrapdun abang dolo ma? Tangka poisa tame. Sab asap dolo. Oh, non kehibom ke pine kepame ponji pu nangtum kebonai keseng ponbom ma pine kehi ponbom ma dawai do ma? Paklang thai rat aphan. Meji mini pojalo dawai ta lahai henlo. Oh, lahai kopilo? Oh, lasi hi ponbomlo ke di. Ta nangli ahin pen kopilo kepuji la non ke kene kethe keding atum aphan lapen non la kacharibom asorkar atum aphan laso so keso aputhak. Nangrap tha pu tong puji ma mante, lapdak angbong hi chepamepo thang nangnelo pu tong puji nangli. Chiponji aphan ke bor-ilo ta dak kesung abang ke methang kedo ajoinelo. Ke ko isi alam abang ke gari motor kave. Lahai apotlo. Oke, kepon ke ponlo ke no ke? Kepon ke pupu ta ponlo. To. Si, aphrangsi labangso news channel abitung dak kesung kephovek ahemtun along nangkehung thek apot akero pi parpiklo. Si ahoklo patumi dap apor methang sabura pen me chothor pulo. Amat sabura abang ke boka aroi kacheselam ne madam di laso aphi si labangso so abang me chingheplo. Amai ke choi along me dun urlo. Amai ke non abang ke Thoi le chipo nang ta bike tar thang ponlo. Lapen gari ta avedetlo. Amen ke kechipon aphan kesak lo. Anke la Mijibon pusi la aloe vera si hilo theke pen. Kadokave atum asap nangkerapdun ke dolo bon. Dolo. Laso hemtun aphan pen dak rong pen ta asap sap chirung pidunsi pibomlo. Laso thak komane bang kethe keding atum laso hemtun kedukpik lapen asarpi ta avelo. Dak keduk matro la keduk ke puriar si do chomlo. Pusi. Alangtum aphan komane bang ning kimi pen rapdunji pulo tangte. Chiningri parpiklo kerapdunji aphansi. Anta laso kachiningriji along mo mema mema me aning kehang pen nangpidunji puson do pu tangte account number lapen phone number pini ta nangtum pi avarsai do ma? Oh, doji lata doji. Do. Choro lo. Nangli abang ke ladak arong abang ke? Oh, dak arong itum lapu puriar lo. Puriar. Pen te party along pini eson ke klemdun do ma? Along asap sup cherapdun do. Te non nangli la party along ke ruling party alongsi cheraplo ke? Ruling party. Te la ruling party nanglitum lahoi pen nanglitum kethe keding atum aphan lapu non mane itum Somkluk komat do Pobitro Rongpi, lapen apar tame itum CEM Tuliram Ronghang alangtum do, lasi nanglitum aphan kopilo nangli ahin pen kachiningri piji ke? Oh, netum ahin pen kachiningri pi lahelo. Athe ke je puno ta non ke ruling party ke BJP sorkar lo. Lapen non ma ke je puno ta itum chinghon-ai Doctor Sir Tuliram Ronghang. Alangli tame Karbi Anglong along ke alangli inut man kedo mene lo. Lapen adunthu abang dak Nilip constituency along ke itum asar Pobitro Rongpi lo. Si alangtum aphan chiningri parpik labangso oso aphan ning kimi pen rapdunji pu aning kethe pensi netum labangso news channel along pen chiningridun. Choklo, nangli men mangkur abang ke? Neli men ke Thomas Ingti. There niphai 25, 2025, lakha 11 Langpher MAC constituency angkang Prekjam adim along KAAC Council pen kapanongpon MAC Development Fund 2024 lapen 2025 apharman 1 crore atangka Langpher ahavar kapachingthurji aphan pu panongponsi Langpher ahavar along penang an adim long-e sompon padosi asai sitame dengponphitlo. Labangso angbong pen pini abangke Longpli adim along kekim kerang tangdet pen KAAC EM akehai Badhuram Lekthe nangchihumrisi kangpu ajaimek dengponlo. Sonsi Mekbi athoi Longnit Terang arong pathu aklam along open stage lapen Rongker ahamren lapen Sangtilangso ward nong 2 along Rongker ahamren Tantili Thepi along tame Rongker ahamren alangli arideng pen ingpuponlo. Pinpur dami Langpher local MAC mate KAAC EM Madhuram Lekthe alangli dode sangse pen Langpher arat atum chingthur nangji pu akemang pen kaike alangli rat atum akemang akar-i kepachunpon along alangli arjap thip chenang. Lapen alangli KAAC EM helo pu pen ke Langpher ahavar atok ano tovar kave, lang kave, me kave, hemrit kave aphai ta nangjumbom asonsi thekponlo. Lapen alangli pen kaningjepon ateng ke Langpher ahavar along keklem kedam nangji ason do-an tame pachunponlapji pusi ningjepon. Lapen PMAY-G pu ahemso sitame Karbi Anglong ahavar aphan kadokave 30,000 ahemso Assam Gov pen nangkepanongpipon along ilitum Langpher ahavar along hemrit kave mate kachikim thekthe rat atum aphan pasurve bomlo lapen palonglappo puta alangli pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Pini labangso kangpu ajaimek along kachetongdun lake Langpher BJP Mondol President Mahendra Lekthe lapen Langpher VDC Chairman Dorsing Rongpi, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Ward Commissioner Raju Terang, Ward Commissioner Bijoy Hanse, Ward Commissioner Pranjal Sharma lapen ari sangho atum chetongdunsi labangso kangpu ajaimek mesen pen pachunponlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Namghor along punon lahai kavepinpin arong an sitame kepachetangpon labi aphan bor-iponbomlo. Non Assam Darshan scheme pen sitame non February, oh, February si puthu, April achiklo lo pulo tangte konatsi Rongker aset kave ma, Lapen kona anamghor, kona mondir, kona agirja si scheme kelongle ma, lahai mokhan sitame check keron pon pado pon. Si lahai henlo, ilitum non labangso asorkar nangkechari pensi ilitum Karbi Anglong along abangke pini nelitum kachingthur theklonglo. Itum langdam pulo tangte non jeneba itum ahomosti alam pensi puponpo, dak Bokolia pen ho Diphu kedam non dak ano ne kejoi je labangso four lane nangdodet pen itum Diphu pen kevang kedam seta arnisi along batai hini kethom ta ilitum heladun. Ta aphrang ateng jongsi langdam pulo tangte Diphu kedam pusitame arnisi thop nangji. Ne adap pen dampo nangchili nangji ko ne kangsam tovar kave tovar kesung ajok. Ta non abangke kacheleng kachedam tovar amuka dam mepikpik ajok pen itum keso ke-un-e kecheleng kechelang damji aphan sitame ilitum pini nangkejoi dolo. Lasi lalo sorkar pen pini klem ponbomlo lapen itum CM sir alangli ke Karbi Anglong aphan kepachingthur ponji aphan alangli dote sangse keklem lake nelitum ta non nelitum uni kimi atum tame alangli along chepodunde kam keklem. Me kejang ta arnisi along ghonta hini ghonta thom si me jangchot. Oh, kethe ang baji kethom baji phli amek prangpo, rat aphan mathapo klempo. Lason a leadership along ilitum Karbi akhei along nangkarjap pithip ke lake ilitum Karbi akhei along abangke phurkimo. Lasi alangli leadership along ilitum cherapdun nanglang. Itum athe ilitum alongri chingthur nangji. Alangli leadership pen jongsi itum lahai klempon un-e pulote mo kevangji aningkan, mo kevangji, kikobo, mo kevangji apor ahut abangke lapuson a leadership ilitum longledet tahai. Lasi alangli leadership along ilitum kadokave Karbi Anglong arat an tame ilitum cherapdunbom nangji lapen non ningkan isi hini aphrang ilitum theklongpo Karbi Anglong along isi project kachingthur lapen ke ove kimi charli kedo osomar atum tu la alanglitum aphan jate employee generate kakuri ponji aphan tame alangli bor-i ponbom. Si kopi pilone lahai bani le kan telo. Tai mo nanglitum theklongpo. Sir, de la. Bom. Klem-ikbomlo ilitum Karbi Anglong along. Pu East Karbi Anglong along aphan loksi 30,000 PMAY hem pipon. Lalo la phase along. Lasi 30,000 pulo tangte isi isi ahomosti along nai nai ta suri hini kethom bak ilitum longdunji. Lasi non itum dak Langpher along langdam na, Langpher along sitame VDC team atum aphan neli kapingkhat padolo je arong tin dam pen komatsi hemso kelongle pin dolang ma. Labangke geotagging klem nangpo. Si non klem ta klembomlo, ahavar tin damsi, arong arong damsi geotagging kuribomlo. Lapen ke nikep si apor pilo, te office ta nikep ke un-edetji pusi VDC atum pen ta alam nangpalelo, laso ateng pen nelitum EM lapen MAC atum an sitame patumi itum CM sir aphan.